Cuid B anois. Tá 80 mac léinn san iomlán sa séú bhliain sa scoil. Ok, so seo léaráid a bhí faoi an séú bhliain sa scoil. So tá ochtar istigh sa bhliain iomlán. So istigh anseo, gach aon duine atá istigh anseo. Ok. Agus tá sé ráite anseo, tá either WhatsApp, Instagram nó Snapchat ag gach éinne, so níl éinne fágtha amach as an 80, as an 80 duine. So anseo tá mé tar éis é sin a scríobh, so 80 cothrom le 22, ba cheart dom scríobh, 22 lúide X, móide 6, móide 8, móide X, móide 10, móide 16, móide 30 lúide X. So anseo, ba mhaith linn é seo, an cothromóid seo a réiteach. Agus just rud éigin chun smaoineamh faoi, san ailgéabar tá cothromóid amháin againn anseo, cothromóid amháin, agus tá athróg amháin againn, sin X. So níl aon litir nó athróg eile istigh ann. So cothromóid amháin agus athróg amháin, ciallaíonn sé sin gur féidir linn an chothromóid a réiteach. Ok? Abair go raibh 2 athróg againn, bheadh 2 chothromóid ar a laghad ag teastáil uainn chun é sin a réiteach. Ok. So, tá mé chun na uimhreacha a chur le chéile, na tairisigh, agus tá mé chun na athróga a chur le chéile. Na athróga ar dtús. Lúide X móide X, níl ach lúide X fágtha agam anseo. Agus ansin 22 móide 6, bhuel 22 móide 8 sin 30 agus 6 sin 36, 10 sin 46 agus 46 agus 10 eile sin 56 agus 6 sin 62 agus 30 sin 92. So you had 92. Lúide X, tá mé chun é sin a bhogadh. Ok, so anois ba mhaith liom a fháil amach cad é móide X, níl suim agam i lúide X. So tá mé chun móide X a chur le gach taobh chun fáil réidh leis sin agus feicimid, so we have 80 móide X cothrom le 92 mar cealaíonn siad sin amach agus níl níl suim agam i 80 lúide X so tá mé chun lúide 80 a chur le gach taobh so cealaíonn siad sin amach so tá mé fágtha le x cothrom le 92 lúide 80 x cothrom le 12 agus sin é. Faigh luach x.